Bhagavā tāvatiṃsaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Girimanando ābādhiko hoti dukkhito baḷigilāno. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca. Āyasmā bhante Girimanando ābādhiko hoti dukkhito baḷigilāno. Sādhu bhante bhagavā, yenāyasmā Girimanando tenupasaṅkamatu, anukampaṃ upādāyāti. Tasse kho tvaṃ Ānanda Girimanandassa bhikkhuno dasasaññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati, yaṃ Girimanandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipasampeyya. Katamā dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhirattasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Iti imesu pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyā anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu chatthu icchatikabahiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahu ādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Yathidaṃ cakkhurogo, sotarogo, ghānarogo, jivhārogo, kāyarogo, cittarogo, ghānarogo, mukharogo, dantarogo, oṭṭharogo, kaso, saso, pināso, daho, jaro, kuṭṭhirogo, mussā, paggaṇḍikā, sūlā, visūcikā, kuṭṭhaṃ, gaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, dhātu, kaṇḍukesū, nakkhattā, viṭṭhicikā, lohitaṃ, pittaṃ, madhumeho, aṃsā, pīḷakā, bhagaṇḍarā. Pittasamuṭṭhānā ābādhā, semesamuṭṭhānā ābādhā, vātasamuṭṭhānā ābādhā, sannipātikā ābādhā, utupaриṇāmajā ābādhā, visamakapariharajā ābādhā, upakamikā ābādhā, kammavipākajā ābādhā, sītaṃ, uṇṇaṃ, jigacchā, pipāsā, ussāro, vasavoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda ādīnavasaññā. Katamā cā nanda pahānasaññā? Idha nanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nātivasseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhavaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nātivasseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhavaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nātivasseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhavaṃ gameti. Uppannuppane pāpake akudale dhamme nātivasseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhavaṃ gameti. Ayaṃ vuccatā nanda pahānasaññā. Katamā cā nanda virāgasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṃsikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda virāgasaññā. Katamā cā nanda nirodhasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṃsikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda nirodhasaññā. Katamā cā nanda sabbaloke anabhiratasaññā? Idha nanda bhikkhu ye loke upādānacetaso adhiṭṭhānābhinivesanusayā, te pajahanto viharanti anupādiyanto. Ayaṃ vuccatā nanda sabbaloke anabhiratasaññā. Katamā cā nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā? Idha nanda bhikkhu sabbasaṅkhāresu attiyati harayati jigutissati. Ayaṃ vuccatā nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā. Katamā cā nanda ānāpānasati? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhūsetvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā sotato vā assasati, sato vā passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, vimoccayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, vimoccayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, aniccānupassī assasissāmīti sikkhati, aniccānupassī passasissāmīti sikkhati, virāgānupassī assasissāmīti sikkhati, virāgānupassī passasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Tace kho tvaṃ ānanda girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipasamphayyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasasaññā uggahetvā yenāyasmā girimanando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmato girimanandassa imā dasasaññā abhāsi. Atha kho āyasmato girimanandassa dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipasamphī. Vuṭṭhahi cāyasmā girimanando dhammā ābādhā tathāpahīno ca panāyasmato girimanandassa so ābādho ahosīti. Girimanandasuttaṃ niṭṭhitaṃ.